BFM News Regional. Idol John, go ahead. Ni, pay, no. Go ka, Idol John, ket mahina ang kalaban. Okay, Idol John, go ahead. Naiyam mo ken nalokatanen na TMI sa digital lifeline para kadagiti estudyante iti San Fernando, La Union. Kay tiket mausar a pagiteksaan dagiti estudyante kadagiti boses da nang nangruna kadagiti issue iti panakaabusar ken dagiti saan amay kanliwas nga aramid. Nagbinuligan daytoy ti Department of Education, Philippine National Police ken ti San Fernando City Government. Opisyalen analokatan daytoy kasmay sa platform nga awagan dati Safe Speak apag-reportan da kadagiti apag-reportan dagiti masuknan karaman dagiti mangisursuro ken dagiti stakeholders iti pagadalan. Inisyatibo daytoy iti nasa o departamento o nababay na ti project sa GIT sama-sama alagaan at gabayan ang bawat isa para iwas sa pang-aabuso. Kampanya daytoy ti syudad para itinatalget a lugar. Bigbigen ti Department of Education San Fernando at iti waya dagiti estudyante. Amang ipakaamo kadagiti mapaspasa makadakwada ngano dito awagan dati safe space ket mabuangay ti taleke na panagakin na mayet. Dagem dito programa iti mangipasigurado adu makselmet laeng COVID-19 iti adan seguridad, respeto ken mangiganti boses da iti komunidad. Kadwa iti 99.5 Basin Lawag, Idol John Agustin, Tatak, RMN.